whaatala whatu fo I ma whawhero ia te lau whiongo lo tūlu fo nei tū lau lai whiawhiwha pe fo ia le tātou wali whaasala lau nei ia we fo nei tū lai whawhelo toile lo le tātou tunu ona pa ia le tū so la pasa whata whaitau langa ta mamtina mātitua ia mai se fo ia tātou pa anga masani o le tātou porkalame o emara tū la fo ni asfari te tas ele ngata le tātou wala leo ia mai se fo upenga ta whai langi malol folau malol tautua ia malo fo ile tau atai ia leo fo fai fo ile neva yaso fe au mga luenga sa fianga ia lo ia fo inisio lo fa wau pe nga luenga ia se o fo ile weekend lo nga lu pe ia fa felo ia tu ne tu la le fefi malo fa tai le tau atai fo ile lava yaso wa mai atu ia futia fo I tu langa sai ai ia le o nanga bale tautua ia lau sunga le satini ia na mai le na ba yaso a fo ni fa fita uli ba I tau sa fia ngai malau sunga le malo le malo tai se ve mo le fsile ni tu la fiafi ia o le va yaso le nei ia le ia se ngam le telo va yaso sa ve tono nga luenga le pisi fa isi pisi o le mtanga luenga la va ia le telo ni so tatu fa fita uli ni si fo so linga tu la fono ia me se fo nga luenga fa o popo le an mtanga luenga leo ia o le neva yaso la va ia tilo wa faisi to telo la to fo I maule soifua vai visto telo la to o lo a faina nisi o fa o nga lima matu ia o ia fo nisi la to o lo fa tupu le ia pe ia le mau volunga o vai nga wo ia na to so nga tu la fo tele yesu so nga ma vai nga lo tilo el metanga lo nga nisi so nga tu la fo no ile vai yaso le nei ma vai yaso se mai to nei le si vai nga vai lava u le soifu ma le tele o nisi fo o la to misi po le lo la inga me na no ia le koi fo mai ma wo la to tino maliu ni ale ma wo le paka yo ma wo sami e se le fai hala si fa polina fo le ma to tilo ia ele o mai fo ia nga nga masan na dilo fai nai fo no tangal vai so le nei ono le lo matu I tato tunu I talonga fu le liki le o lo fotua I mai le vai sa fola sa sumaliva ia mana tua voila e olo ia la kapi ai fai lo le liki sa ve ma fa fonga le tunu monde peka alo I pere ka ngia peta alo I sa mo po Oscar ia po ngi ia e fai ar sa vali fu le parade le tele na fai le au mata mala au tapua ia o nei la le ana fai uina ni se fuafuanga nei tam fai ki liva ku se fe au se fe au mole songa le mu le tunu tatu ta pena tu mo le tam sanga le e pe ia la ki dok se me o le fava ia so tam sanga le pe o bat fo ile va ni sila ia o tonga me sa mo ia pe la sila va en o fai pisi ia ntanga lungan matula pe pitla o Pasifika tam fai le sa ilinisio o wala nga lu fa tasi ma le tunu ina ia whaititi ni se whawhita au li taimi e sawe. Mālamu whawhita ua tele wa e pa ia le tūlanga o le malanga mai o le tātou au le whetū Samoa ia ma le toa Samoa le whetū Samoa ia le au le nā liki ata mai tai o le tātou atunu ia ma le tātou toa Samoa tātou te mita pe a toe tō manatu ma toi tepa I tua I le lua afe lua sfuma le lua I le World Cup le na se ma vai atu nei ia mai se la leo mo tātou ta pena mo le World Cup le ipo le lulangi o le lakapi liki e whai le tausanga fau I Ausetalia ia au te lofo o le atumutumu ai leo mai ei fo manisi o Pacific Wardens so sorry le ngā luenga leo ele ngatala le fan day le e whai le aso sfuma le wha I le Mount Albert Rugby League ia e mai se fo I le aso le talonga lea ia o te lo foi o le a mata I tu foi leo ia a mse foi isi Pacific Wardens mai I tamaki makaura o le anga ia tu ia o te lo foi pe mose to fao I matou o si matou lava foi fao Pacific Wardens la so ani leo tau fa file mu ai foi ia mata tu ina saunga le mu tatu tanga le la baso o le vaenga tau o le mo le si de fiele tu se ve ele o ia I se vaenga o lo whaasaina I ele malo po mtanga luenga leo le atunu
mai le whaatino ia vaenga wā fo i le tapo ia ma le fia fo i le i tātou talo. Pauale o le vaenga o le vato le tu o lalo le mtanga luenga leo. Ia whaia ma le saunga le mu. Whaia ma le saunga le mu. Whai fia o langa le sile ati vaenga o titi le mtanga luenga mai tausanga ua mawai. O i le whaali e tu lor whaafonga le whaali e mika o leis. O i e whaali e fia fusu o leis. O i sauli se fai vai langa o nga o i fo i tele na i vaenga fa o pop o i ta vale le tsa una faia wa soli ele tu la fono vaenga la ia le lama tom fanitanga lenga le sili to i le taimi nei le la amata ile ta misanga ona e fa no nga fo le fai pela vaenga i o fan daisy e fai a oai na tiri atu mtanga lunga le loma le malo o le sefe po le pulenga fo au kilani o le sefe e iai vaenga o tu la fono e ono tau fia i nei vaenga ma nei whara putonga ma le tue whai o lona wingala e o mai o kako e iai le ki marikakala o le vaenga le sa vea a le leina tātou tam whai fuile le tātou te fia whaatasi ma kako folo i vaenga o le tu la fono fai ngofia na te tala vanoa ia o le whautuanga lava ia i le tātou tunu. Lava lau tāpenanga mo kako parades ia, lava lau tāpenanga mo tātou fan days ia, a le vaenga pito silin tāua, i alu lava ma e folo i lunga o kako lenga o le tūlafono. Ina ne i se vaenga i ono mawailu kam fai ai ke ulo kakoi ulmtanga lunga leo. Ai pito sili lena te ula vea i se tasima lama tia le soifua ma le saunga limu. Ole mea ta uole me ole fia i le tūlanga amana ia ma le alo ia i le tūlafono. Ia mana tua fo i lea la maso lau sunga le li satini. Ole ai ei ta maiti. Saole. Ia li tūpao tinama ta maitai. Ia. O stulanga ma ale le mole kafiki fo le mimita vale ai tu la i me ma la de vein tamaiti le la vaso a hoi fia le le meta ule sa le o man tu fo i savia le ta ul fa peritania this is a family event yes yes o le fala o le fan day le ta pena tu e fai mo a inga ina ia fia ai le la ko le si o ingo langa pusa a wa paul me mo a le ke wa fa o di mai si o fente me ke wa ko so le se langa ma ro ila e se ta o le vainga le ta lava ta pina ye lo ta to ainga le lava so ia ma fa on hava no le lo mo wa ta to te fia e patia fo ia lo ma fa na o le tu yo e fel tala le si lo ma tu fa bring your best meal around ma le si voi me o su style tu la folo a fa sino atu o e le fa sino wala o ia lo ia slow down lo ta va la tu mu ngata saba valley the foot traffic will be huge ya taula o le ma ta valley ja e pe o se a upenga pe a vai te le su sta mo vai va le vea ne e stangata ja o le si vanga pito si din tau e vanga fan days e ke fo so si fai sa fan day e iai vaenga e te tau na fa malieina ai le i faia sa fufuanga e fai se fufuanga fa pe o le winga fa mtalanga e te tau na longo ia Auckland Transport fe malanga inga Aukilani longor pulenga au kilangi o la to umane health and me o ke le nga luenga ta una fa family o leo fui mu ele mfailanga o sa fa sa fente ile o tarapo fe ya uma se uia o wala ia a wai e mafai ona tapunia fa la ia porpotonga ia pe a fai ele ia se fa tangana ia ese la le taua o le ufa fente na se sumalfa ai so ma fo fa sa fu fanga va pia te tawa na longo mo le Auckland City Council ia manisi fo family o tu la fono te tawa na family ina ai le fa ise fu fanga o ta ia i le so le fan day le na fa ia la so fu mal fa e pa u le so lu o le vai so le he dau de fanga ruenga di ia ona tatu po toile na o le nofoanga o Mount Albert Rugby League Club, Western Springs Road in Morningside. Ja, o le tauli tu la lutaba tu yelo yese taimi o le peia o le uli le taimi ala to e fa mo tu want to is taimi
Ja. I nisi vaenga te manatu tau fa manatu pe le tunu. Ja, faisi telo tatou skutas vo I pa urua la vevea. Le nei vai aso la kilo iai. O la uia la vai le nei vai aso. Ia o mangua o le sile fa fita o le sa tu puitonu o kilani la vi mani sila ke lo ka ko kama skutais po ka kama fo ia pengiwila pa urua le le ke ku wai ia failasto tele la tona la vevea sa fe wa o fautuanga la vai siaki fa le lei o le lei ia to tonga ma le lei fo ipa o maka ofi o ngai kama iwila ia to tele fa ngaina fa si fa tupu la ia o le fala fa saina fa ia si sawa le o ia o le fala fa saina le o va ia tonu la vai o kilani mani sila ia o le tele o ta vale o ta fi mtanga luenga leo ia o lo iai fala fa saina o lo iai tupe o lo iai ia makako la au malos po o tato weapons fo I nisi o o au pinga o lo fa ngai ne tangata e ke fiu e ke fai mai mkanga luenga leo e ke le o sila ai mo wako I ngai o kama I pepa I la fo I ke le la iai e mala tupe ia e mau ki ngoa ele mfene alo fia le vaenga o faisi tele fo I o sa fa inga mtanga luenga leo niva yaso sa fa ia search warrant am tanga luenga leo vai aso nei tele o mata upo mafuanga na lai o na fai o sa ngai mtanga luenga leo ma wai fo ila au malos ma wai fo ala au fasaina ma wai manisi o luanga ui e serta u o vai ngale a wona yeso masalo salo ma so manatu ele ma oi tolo fa fonga le tunu o le kaimi e sa o sisu nga fai sisu nga mtanga luenga leo e ke ngofongo fai lo la malo mo ka lilo yo mangaku o le la o aku lo se vanga sa ka fu le ngaki ka ua ku ya o ni so fu nga mtanga luenga leo ai mo fu le mtanga luenga ka nga yo fa fu ai ese le ta u o le vai nga le sa vea o no lo a fa ina ile telo ai nga so ta tu Pea na tatu tala noi ni sia tatu por kalame. O lenga fai os fai ingal mtanga luenga leo. Iai lo ilalo mtanga luenga leo le pule ma le malosi fa le tula fono. E ta le peina ilalo fai tito ape ale ka la masu engi ai lunga lo lawa mo lo mauta. E sa ili ai nisi o vaenga o lo mana mia mtanga luenga leo e fa mao ni ai. Soli tula fono le e fatinoina o le fautuanga la I tatu ai nga walanga lisine mero lo vai keno la o malosi ele o listalaina alo I tonu o lawa ma o tor telo tatu ai nga lo fai so inga mtanga nga leo o te tauna e fsiringia lo fana ya o te tau fono fsiringia tinar kama por kama por kinga po fe mai le la o malosi la pe a faile ele e so la isingi e te tau e umia e se la o malosi. O te tau whono fisilingia le whanau, po nisi o lo ai ngolo tonu nofo fatas. O whea mai e kupe ke kele i awak. O whea mai e reka awale fōule o awak. E te tau wauna e fisilingia. A tono ele taimi e ke fisilia. Ko whea mai e ango maro le amala. Tala noa le mu e mwha mauti noa le lei. E le o ni vaenga i e na maua mai ni soni ngā tūla whono. Awai ele lei alo ki ka vale fōle li sia sa le loku ai ki ia kule ka le sia so ele ko wa kuska vale fō au fisu e la wolo ka koi moi os fai ngal mtanga luenga leo fai si telo tato fala fa saina ma wala mati e fe mar so ifua wala mato tiro lo wo tele na a fia I ma li I mata mai tala vo I du fala fa saina me ser per fala fa saina lo marwana malaisa ia o le olo o whaia nisi susu e ngal mtanga luenga leo I nisi o whale sa o sa whaia. Ia le olo mawad whala o whasaina le teimine. Man kua fui sawe. Mawad o whala o whasaina. Maua makupe. Maua mala au malosi maa upenga le tauna iai. Kula whongolo e on wharpui li si meso. E se la le tau o le vanga. O mea sa e ngā lue, sa si sina ilo wafur ke lo kai meke ngā lue e iai lo se tali tonunga la kiki on mkanga luenga le lo male malo sa iai se vaenga sa whaonga ina ni tupinga o i e whai ere vaenga lea ave umal mtanga luenga le lo vaenga i e lalo le tula whanu e se tau o vaenga lea o lo o whatuptupula i e pēle pura soifua
la ia mal fa no e lo misi ka ko por kala mesa vea e fa malu lua tu le tu ngi ki fa pese de mai so le por ka le mata upu e te tau ona fa ona batu pese fa tu anga tatu mata upu le o lo va ia pe mal fa no le to telo ila to ma le soifua i le pule le soifua ia o le upu moni sa vea e le kasi si awala o lo pule i tanga te o la to soifua maenga mua o fuala au e o la Panadol le sa vea ia a o longa kele le fuala au e ngua e mai fuala o fatu la fonoina e i lava no fo le overdose ai o mai fuala au nei tata o pule le soifua lua ia o whaongaina nisi o mai a whaongaina nisi o vaenga e pule le la to soifua nisi o lo whaongaina la upenga malosi la au malosi ma upenga mtautia e pule le la to soifua nisi fo la to whaongaina kesi o ka avale o la u fautuanga whamonomoli whai te sila fia se tasi o lo a fia i le vaenga leo wa tona sa ilis fesoni lua whai te sila fia wa makangala makia e risanga le mua o e malu a inga i le ngai o inga le tam whai wharitanga te le whai wa kongkowo e se malfale masa ilis fesoni mo o e malu a inga e mai se lo a fia o ilo tilo i ei sa vea malfafonga le atunu wa le whaakula fonga inga tausango i la tolo o whaia i le vaenga le pule le soifua o le mātou whatitiro le tele i la toni o le pule le soifua i o umaona la tau whaatatitia le lei vaenga pe o nisi o tusinga e ta ua tuelo la tau ainga o le sika ngaka ia o lava i vaenga ua te ai male tolua vala i male whanau wala ia sisi na ngona hole le tō tiro ma tō ti matare upenga e whai sisi au wala ia o le pule lava i leola le ua wai ui la tō le whautuanga e maua le fsosani ta vea maua le fsosani le ngate tono mtanga luenga leo ai lo maua le fsosani nisi o mtanga luenga whala tonga netunu ele o sod kula fongon vaenga leo lo pule lo lava soifua ai o se vaenga le tatau na tupu peita iani o le soli kula fongo pe a e fosia liskangaka pe ke fa sofia listangata fa o so liskangaka e fai le vere be fa fefe listangata e pule longo soifua e se le tau o le vaenga le sile le tunu ui ke ufapia o i leila la warula fa fefe ndi ai le tangata lava i olo ia fatu puina le vaenga le mawhaia le vaenga o le pule le soifua pe tamwhea pule le soifua e le o se sori tu la fono peita o e le e ke fiso sangi le whainga o le vaenga lea ma e wha sofia wha fefe po la ala fautua ina le tangata lea e iai vaenga o le tu la fono e ono sai tia e mamoli ai i lo whaia ngai o inga whape e se le tau o le vaenga lea ona tutonu o lo i ele vaenga fo i wha petani o le bullying o le fasi ma wha fefe ma sawa ina e isi kamaiki o le whanononga kupu i whatwhenga ruenga tupu i whatwhenga ruenga i vaenga e o fo i tutonu ainga o lo tupu i whawhita ulilea o na ua lela vae le isi kakati i a ti ngā o ia i lato o le ngata i upu whai a o sauwanga o lo whai e nisi o lato ainga po o fo i meistanga te i lato e se la le taua lo tala no i sis e winga le vaenga le pe a whai o lo a fia i o i malo ainga po nisi e te sila fia malong o le si vaenga le iai whai te lau tātou misa fo i e wharkara le fo o sauru sama le fai asa ma kua le malolo o le o sauru sama o le si le taimero tau sanga e fai asi to telo i latou e o i ta whawhao i wharkalapu lua o social maasani fo i e tolu o su ena se lengi po alava nisi o vaenga maftanga ainga o lo va ia lava le vivesi fo i latou e mai se lava i latou lo o whasua va o le fautuanga lava ia a whai o oe lea e ke kaikainga ma oe lea na e whaia ia le event lea o lo fautuanga tauna e whaia se ngā luenga ne e pui pui e le lau te le wai ono a whaina i oe i le tulafono o le va ai a mise lava whanau talabusa vea o ngā role skamakiki a makalonga lui kanga kai kongo le wharkalapu e ia le skanga ke a mga ianga mi o lo ngā ia mai ono o i se vaenga ia whaina. Tele ia niso le atunu ua maulu soifua
tele ni so le tunu o mau ya ko le nga se fi au ke mi ngai tu lo fa fonga le tunu ma ngana fa nga ina o le pupula o o le pumoni o ni se la to o fen ko sa vali o le nga io la to paralyze ai se o no ni si o misa o tupu tono tato farkalapu mana tua ni si o tu la fono e ka kauanga ye de ngo tangata leo o duty manager le pole le farkalapu I lungo lea lungo tato farkalapu ya tua se singali I metamaita e mtanga ngalo leo aulo ku mai o e foi na lea o ele ye umale pule marva inga ato al farkalapu le po o na wing o la mata fa yoi ia saunga le mu tangata umolo ta fa fau la to farkalapu le po ia mu la to fo do ta fau ka unga ko fa kiki to tato wo ma amisi tangata fo le o ele kama fa ke va ia o to fo le taimi la ta ma fa ina ile ava ia malisimia aka ma fala ava ingu pela ava ye ila lau awe ke kango fo I fango ai se ro wal me nga ku ye ti o nga ti o ke wa pa fang ku mu ro ti o nga e se ta o va nga le o ia nga kanga kali o nga ke fa kong wala nga au ingu le o o le sile me o lo tupu I ve singa ia me se lava fo ile va o li imata mai ta tau pena I lewa whatawhata I taimi e whai e tātou tā whaonga. Ai loa kulo a makan pule visi waka unga e tu wana no whanga. Le si lewa inga tele mta ngaluanga tele mta ngaluanga leo leo. O le ole e hasi I whale kalapu. O le ole e hasi no whanga o lo whai e pāti e wha amautino. Le saunga le mua I lātou o lo iei lete. Ia, nena. Ai, o le si vaenga na o meo tula whono lawa I tonu o whale kalapu. Ia. O le tangata e whaile mawhauwhau e lua tua e loa inu ma le mawhauwhau. Saali. Ma wa ai fo I le vā ma isi tangata. Au isi, e ona nā loa, o I nā loa pe I whalongo tua I pe ua ma loa ti a ale tino. Ai sola I fo I ma le mawhauwhau nga le the common sense. O ovale inu. It impairs your decision making. Yeah, saali. Ala lale na. Mai. Le mea whaingo whira. Ai lea lua kumasau kengi. Le se mea era kua fua malo si lau siwa il ko lua lesi. Vai se pou. Vai se pou ngare ki kama. E fusi ma lua I fua. Vai lango fua si nunga ma wosi. Nunga e wosi I fua peni. Ai alele na. Ia nga sa whani la ele lunga se kengi o le wha eri ki wha mue kulau pese a sa usi kasi sipa. Ia wawela walo ke o saula mai ke na mea. O le si vaenga. E lako e kei fo le tamai tai po le li e lo ofia siva se wha mona mole. A wor fo si e maso. Koe fo I singa. Koe fo I singa. Sa o li a. Koe whaile li se maro ronga I runga longu fom kau mafa. O le si le vaenga sa vea. Ono le to tele la to olo a vea winga ia ma vaenga wa a fi e wharkalapu. La fo ia kau mwhaia I la to fo I ona ia wharkalapu di saunga le mua lau tele. Ia ar whare kong. Ka koe kai me de usta iei. E mana tua fo. E iei la to leo na ina wharkalapu nei ma I la to olo leo ina ia wharkalapu nei. Le aia te tau I lalo le tū la fono. Kuli e whafole skangaka. Nga tonu. A whailo e whai e ke whiu e kuri whafole e. Au ki unga I e mai lalo le whaskepu. Ai vidim ka ngā luenga leo ako e se mai whafu. E se le tau o vaenga lea. E le si makai ka ua kuse au kia lua kuala ako mai lalo e skula ki. Whaksale whaparabore au kam o ko ingol mako hainga. Ave mai se ua opa kere ka me valeane. O le to ina le to ainga e lunga I ia o whatu ia maria ia koe a mai whale lalo sko inga e ole a koa mai ngā ki ola vea I tisi o tau ia ba fia le tūla whonga o le si vaenga o tātou soro te te ere lo whaia whai si tele o tātou soro te ere lo tupu te mina nei sa vea mai o lo to tele fo lea tunu o lo iai soro te te ene nei mana tua manino I o tūla whono mo le sire fia o lea tunu e iai laua ia te tau e whaali e o manatu. Whaali e o ngona. Whai e lo solo ki ke e whaia I de while mu. E sere ka ua vaenga lea. Ona lo whai sito o te lo la tau o lo loka mtanga luenga leo. Ona ua le usta ia. O le vai asoro nei. Le sa i ni si o ka peneta le sa o iskanga ka solo ke e no mo fali. Manatua. E le leia lo whai le awala. Ai lea ia te tau I lātou I ona whanua ma whale nei lātou te vili na inu tanga luenga leo. Pe a whai ua e sopo ia le vālea.
le linga dia wa e le kuwa o le no whanga whai kere ai alu le tonu le whanua rea o lona winga e te tau ona sa o le e te tau ona e loa vaenga e te tau o lo whaasaina le tūlafuna le kaunga e whai lua e a matalona vivesi pe pisa o sortike a matalona batu se whatonunga mtanga luenga leo hoi le kanguku le alo ale ai o le akapungi lo ai se a e whai male alo whai nisi o ainga o lo whai se malo longa ai le wha pēr whaulo solo ke e aso ngā malmalo atu lo wha whunga le tunu o i nāpi no ta ua lai mangi ngar kula whungo e ma whai ona whai lau solo ke ai ia whai a marifide mu whai vai listi i diskanga e se tau ona o le vai asara nei mara vai asa whau ona tua atu fo i vai asi keno ka ko solo ke lo whatino na te mire nei o lau la whautuanga a whai o lo e iai i le vaenga solo te ia vai mua po sa o lawa ia kau ngai whaunga Madila. Ina ia pui ai i ke wa uma solo ke e o kanga ia solo ke e asa e mo tatu se la mori hiaso e ser ka uor vaenga le o le si vaenga pito si linta o nem whenga anu solo ke e mingi iau penga ma whaiunga e whero ima se o ngā la au solo ke po se ala po le ala va se vaenga e lolo ntanga luenga leo i ini vaenga ia on whaatonuina leo o ia se peo a kwan kanga luenga leo ave se me vaenga ia e se la le tau o lo mana malama malo e me tau private property e le me tau public space o mea na o le whaatanga wa e le me tau po tau le public sociology o le mea le saulotonga mo tangata lau tele ai whaia ina ia saunga le muis tangata ia te iai tato e fo i mea i le mea leo o wharakalapu o wharakalapu o tele wharakalapu le anga i Samoa e pū lea fo i isi Samoa mai o wharakalapu nei o pisi nisi mea na whaia fo i a tangata manei tamali i ina ia maua le avanua e anga i tuaile tato o tunu e ta whao ma eva whaalonga le musika whengalenga lea i maisi o woma ma whaamasani nisi ai whape te lua tue whaini o winga le anga i nā ona tupu mele o whaalawe ka pungi le pisi nisi ala pisinisi o le whawhanga i le ainga. O le whawhinga luenga i ista ngata o le tātou tunu. Te alale nā. Tā ua tele le toe pa i le mea lea. Whai ma le awa ma le whaaloalo. I le pisinisi a leo ta mali i ma le ainga. Ia, e watu whun whamalo i ta mali o le tunu. O lo naina tātou wharkalapu nei, whaftai fo i mo le sinisi te to e nisi o vaenga o le tūla. Whona ma le tua savea. Whamomo e malo ainga ma lau pisingisi. E whamumuni lau o ngai o whaisi whaale mafufu, awe i fafu. Whai whaisi mano longa se o mairisias. O le sile vaenga e wa tele le atunu ua lawe vea i fusuanga. Ma misa e whai i fafu. O lo nauinga. A whaile ki kilo ko a makang whaisi besi birim tanga nuengano leo. O le si vaenga te whitara noi le whewhine nei. Te tonu le o i pōma la e le vaenga le nao bainunga rupinga te whailangi le vai asara ni mea sanse mea tunei. E iai nisi o le ato e aveile avea i al mtanga luenga o i al malo e koe su e o loko lai singi le e fōninga mai ngā kokongi le au su e lai singi fo ile le vaenga ia po le viti en sede po whir vaenga le na su i alato suenga kokongi ai a mai le lai singi ai le pasi suenga o le ala wafai Yesu suenga antanga luenga leo i whape fo ia le malo. Ia i lato e koe ongo e koe su e la koa. Ala ko suenga. E se le tau o le vaenga lea. Wala no tau o le vaenga lea. Ona e yelo talitonunga mai e te languna fo o loo a fia inisi o le atunu. Ona e to tele inisi o le atunu no wala au mai. I inisio i lato sa whaasala lau i lunga o le tātou penga te whailangi. E kokongi le kupe ai maua mai le lai senge au noa ma le su e ina o lea o le su ina. Mana tua o le sori kula a fongo le mene wa e whai. Lua a whai walanga o lo i aita maali i o le atunu o lo lato whai a o ngā lai sene o la o whau tuanga i a whai ma le wha maoni ni ngā duenga. Vaenga mua mua. Madila. O le saunga le mua lau tele le uio au e winga ia le whaas i le whaia lea wa onga i lunga o tātua. Road code, tūla whono la wala. Lua
o le saunga le mua ka ngaka le whaia la tu wang, ka ngaka le awe ka wale. Tolu ia maala malama le iai lunga, ma iai loa fua kai mo kula fonga i whaonga inai. A wai wha ke le i o le sefi. A ele loa kula fonga, ai la vera ka wale le insua, o ki a koa le mea kako. Lua, a ele loa vai ngar kula fonga, ai la vera ta wale, ai mau wasi soifua. Ia, kere ropo la solango na iei le vaenga. Ia, o te rofa atu a me o whai e ngisi o tamari o la tunu, ai na o se whautuanga, wakwa iu au kafa. Ia, whai a pea, wha malo i e la tolo, whai a le ngā ruenga. Ta wote le lau. Ioi, a le whautuanga, whai ma le wha maoni. Au eki popole pe whai mai e fise la ruku pe o whako, e mai fua lai singi le ai. O wale mena le ne maua. E toi maua loa le mtanga luenga whemalanga inge lungo la wala, maua le mtanga luenga le leo whaisi o suenga. E ongo koso aila ka kou whamsinonga le vanga leo. A lua, ko se koi o mai a tō a kankingi ko whaiala ko suenga. E si whaukwala i. Ia, o la wala i whautuanga, ia toi sila a whai wa i se sasi, wa ngaka i ngā a. Ai a whai lo o le sasi wa a fie, le le lo se sasi le beanga, o e whai a malou si le fie. Mena nai ta o le idiot. Ia wai e si sila i se vea, ma te whafunga na tunu. A o inga maua, e sen ko su enga i lato, ai mo ria i oi, ke le i ala ruku. It's a fraud. O le fraud. Am tuala a fai a te ua whape o iei se basini whapitolo o tāma iei ia le nā leisene. Ai le o alu i te tolu o whaamau ngā loa ia a le land transport and ma New Zealand driver's license all over the country. E tā atu lau leisene e whamai ele o le stala ina ele o enter ina I tono le system le atunu atua. Ia masalomia failo malsuso nga po vela mai ai ta ole e o fa kasi er vaenga le ma tato pepa vo i or kako warren of fitness le o faia o tele yo ta vale za matu ta fi le stu sanga fa ku ku ka vale siaku e maka makke kele mai ai o le warren of fitness ai su ku dungo le system leo nga o mole warren of fitness le koruma singa kalwa o no winga o le o kusia ka ngaka ngi fa pepa ai pena e ta ua o le ua ko kongo le system al mtanga al ngal malo enta ye mai lo ai o lo le leilea o lo le stala po le fo le warren of fitness o lo no winga ya e vave con viki e pupu vai ya most fate te ingala le warren of fitness le va son chetni ai mo le nei o le alu I lungo me o waya fo le matwa okay o fo le hanga pa u fa pe we café le fato foi le vai so le ala le o sui ai pa uma ai va como quale anga ka o fiuring ka I fa mala ma pepe mo io a palo le tavali mana tua Samoa o le tavali ia o le tangata fainga luenga le lo ai a le tavali foi e manga mia foi ka vale le va ia fa le yo ia a walo sa nga le mu ma sa nga le mu ro ai o le fautuanga lai a fai o ngā kearu kukongi lau kupe ai le fai a se wane le siakia. Ia e loa ma e si la fia. A le ku ua lunga le system alamtanga luenga a whemalanga inga le NCTA. Mau ki ngoa ua lue ngā le mea ngau luna winga e te le avanoa e mawhai ngoa kwen mkanga luenga leo. A velo e whamsinonga. E mantua fai lasa me man whafonga la tru. E iai le malo si anga whartu la fono alamtanga luenga leo. Kusa penga fai ngere pe pola ka vale mau am kanga luenga leo pe ko fale ko ngil o se ferta vale pi ele nga marka ko stika lang mu le lang pingi io mo lang me maka mau kingoa cancel a ko ale want fitness nenga fai e ko avelo le VTNC e ko sia ki fale merta tu ta vale fale yer ba no wingala ia a kongo yelo manga ko fule le mfainga alu ia te me mau un tanga luenga leo se la le ta wo le bainga le ai a faifu ke ro ferwa I o ngai ke ferwa I le so le singe o te tauna sa ili se la singe e se le ta wo le bainga le e le ngata I lo saunga le mo ai fa se fei nai de kupe alu le mar ko ngo ka ko pili ia po ka ku sala lua e ono toso il ta vale mtanga luenga leo malo va taita o tele ia o fautuanga a faingo fie e to watu yo au tafa
te tali tonu isi taimi e te le ano iai ia matu ua ia usala e whaaputu e la whapena ai tau mawhai make the effort o lesi fo i mea tau ua le mwhai sau doanga i lau fiona ni malo o tangata i ngā lue malo e mawhai fo na tātou negotiate ma wala au iai whaamatala i low situation tu langa o tupe maua me whapena o na whai i la ile se malienga ma se arrangement e mawhai ai lai at least o tongi se mea o le vaenga le whaangaina mtanga luenga le compliance i se le tau o le vaenga le tala ta ivo i le vaenga muola tatu tala no le sala muri e tatu tala no i pepa o kako ka vali maua le mtanga luenga leo wa umale le skala umale warna fitness o le ta vali o vaenga tuwaisa iei baku wala usala kokongi peita yani o le o iei lea vanoa vaku piala usala le mtanga luenga leo ia te oi ai tu waktu mana yaso pe masinga ako ko ki alua masinga pe rusu marvalu aso e whaapea tuwai waka kaunga Amerika vale fai le pepa le warna fitness fai mana le stala uma ona whaatinoina vaenga ia i ko kongu aso ia au mai le sala ona whaale au ngā ina le mtanga luenga le lorona winga mama oi o le waku mkanga luenga le lo ia te oe le whidiwhidinga whai lau sa cancel lau sala pe awar whaia ko kongi pe lau sala o lona winga e se re tau ora vaenga le lo iai le avano umwhana tu watu mtanga luenga le lua whai lau waku lau sala lea pe maua mai fo lau sala i tātou me po ata le lunga lau wala ua le mawhainga kokongi maua mai le si tusi whapea mai e kokongi ua wakuain kokongi o lau whautuanga i whaafonga le atunu le mawhainga e peia o finga a koa le sala le ke mea kaspione ta ua te muosola bili lor kerfong whaatalatala noa le meta upu whai se talusanga pe mawhai ona tongi le sala lea pe luas fukala pe se fukala le vais po le ala le vaenga e mawhai ona o e se lua mani li yenga ma lea matanga luenga o kele lau kaimi whakua e maua lea vanoa lea pe aho o le sala lea i tono tato whamsinonga wai lua loku se nukanga luenga e sau aluna whamsinonga ona e vili pe sau for peiko e mawhai ona e vili e tala no i o le lava le whaasua pe mawhai o ngā kongi o lau la whautuanga maua lo lea vangola e tatau ona e wha maoni i le tungtungi ina o tātou sala. Ai lo le mai fo le vangoa i koe solo. A wai ei le vaenga e ke lako i ke malanga i fafo. Ai koe koso whakakama ia umen mana vare le me ke mori kako se le tula i le whamsinonga ona o sala ua le titongia. E se le tāu o le vaenga le a manatua. O umaso la sa i le nganga fu le maua whasala. O le ua i nisi o vaenga mai whaftai fo i matanga luenga le malolo o tu ua vanoa i le tātou utunu. Pauara me le karusanga kuye, kalangua mai. A wai ananga waku sa ia tusi nema waku whaafia ia whaatununga kongi. O le maua o se feso ta inga i mātou ma oko. O iei whaaleko. O mana o mia le feso soani. O ingala, e mwhani whetu una iei, e le matanga luenga le whaamsinunga. Ma oe le o ngar sala e fai fetu na ai a fai la sa vea e maua le sala ai e ke sila fia e le o inga feru e ka avale o lo watali posisi o lo ainga o tuar tatu sala o lo iele vaenga le ta o le change of transfer liability o lo na winga e ma fai o nga e di ua le sala lea e averi kanga ka sa o alenga feru e ta avale i lea so lenga mo le sala o le mea ta ua ia e loa le sua wharakangaka lea e longa mo marwhai ia masi telefoni a e lo se kua kusi ku ia kong e se tau o vaenga le o na o whaia o te whamanatur vaenga le o nga ia usala e koe kiki aru a whikala usala a o le taavale sa au whatau e se wofu ia tia a o le alukanga kasui le ala ua mo mai isa la vo ia o le au pakala wala o uma pepa o na mawhai rola i lengo kango koe li liu sala ia e koe whaafo ia i kanga le ala na whai ai ia le ala ua peir kanga ia ngasala ia le ngānu i lalo mali liu wai loa malea male ona se por tavali mga kua o le sine me te ona mana tua le atinu
Pe o ke fo ia tu ia tu il taban. Pe ki fa ka fu ka bali. Ai a fai te le suina le tavale I lalo lo suafa. I lalo le tu la fono e pulea u ka bali. Se ia vanga na ua sui change le ownership por tavale I lalo lo suafa. O nga umai leo le taimu o pulea. Ia e pule lo e le sa. O vaenga lai tia fu le e faale yango I le tunu. Aulo avea ma vaenga o tele ai sala. Te lei molianga o le atunu, ma ye fu vaenga ua amakanga bebesi ele kung ula vaia. O no ua le usta ia vaenga I tu la funu, ma le man malama. Le si la vaenga ta ua le ua whamanatu mai a te au. Pea o le taimi fo le ua le o toi whaongaina le ta vale a o le I les talaina. A o le whaia. E te tau wana pia na le lima tala e ti register le ta vale ma tu pe idu mo lo whale le toi whaongaina. A wa a le whaia le mele na. E te toe alua toe le stala, ai whai mai. E ave re-compliance. Ta o lei. Ai au mai le pili e whai e le bea le da. Oka se mea. So, whai le mea nai le teimi le nei e sefe ai tupe. Se yo ofo I se teimi wa toe wha o ngā ai, ma toe avu wa maua se tupe whai ai. A la sa tu le lei ma sefe le whale. Mana yo. E se furu male lua masina. Mai I le aso na mai le stala o lo sa. E se fulu lua masina. A o se fulu. Kad vai ka. A whai ora so mua Januari lenga umai lista ala lau tabali. E o aku le aso mua Januari o lisi tausanga. E se so oai. Ua whaasalo I le tūla fonu. O na toi whea lua I le tabali lea. Ma peona e ta ua wa yele vaenga fo I lea ua ti register le tabali. O lona winga e ka kauanga koe ave I se company e koe si yaki o marika avale peor ka avale fola fasa o mai fafu marika tila le ta ora re-compliance peita yani a fai e umalo le pepa lea pe masinga pe lua masinga pe koru masinga pe ungo masinga awa e koe mangua o woi o ke lo manga e fatau I se ta avale I me o ke manga e fai e ma fai ona e alu le fale medi e fai lunga le o penga ta fai langi le vaenga le apala I me ka o le exemption o le exemption la e o atu se fulu lua masina mwhauna apalai ai e ta ofi ai le stala o ta avale a wangi I lapse pe a wangi I uma o le valea mo le sirifio le atunu e le mawhai o nga e whea I ka avale le valea e ta umai le se fulu male lua masina le wa exempt ai po o ta ofi ai I le stala o ta avale e le mawhai o nga whea ka avale ta avale a wale la a whainisi o vaenga ai a faile ke manga ai koe kuru ka vale nunga la wala nga olo walua faile warrant of fitness faile le stala koe live lepe koe leilo pe por tatu tavan o na olo to tele tatu o tunu ua mauna la tu tingaina te furu lua masinga ka lunga le se deskala pia launa e tau e koe a koe faile pe pa FM merkana vanga le warrant of fitness o la koe averta vale koe revin pe recomply de tavale e te tilo I se vaenga e lei lalo I fo o le lima se lau kāla e o ai le lua Afrikala e toi fai mai warvaenga lea e ka kala ia kavo fai kokoa e siaki de ka peka e siaki uma mea uma si ka mai ele a whale au ngaina o lo na winga o vaenga I whaftai lu e whamanatu ma le vaenga lea mo le tātou utunu ina ia sila tutoa e whaasau ina inisio se lini fo ima nisio vaenga e ono mōli ai Malo ta ua tele ia lea vaenga ua ta ngai ai. O le whawhaingo fie malama fo I le tino. Ia, ma o ai e lapata ia fo ia lātou whanau. Ia, e mise lava o le tātou whai mea tu. E ale upuri na o le meo le procrastinate. Procrastinate, e whai mea tu, se o tai au. Ma whai ama toso atua ia, ma umi e ale vai aso. Ia male fai ia se be on o le tātaimi. Ai, Madira, whaftai. Lau fionga le li malu o le malo, whaftai tele mo lo sao. I vai so uma, a wā le whafonga tāpua i le tunu. O le tula whonu whai e pui pui ai, o e mai lista ngata. Ai pui pui ai fo i mai lista ngata. Mai ia, mana tua o le tau tilo atu I le tala le tau e whaisi fisui i o le tau le nei weekend mana nei vai aso. O le whautuanga le tātou tunu uta pina o fuafuanga I fuafua I le tau. A whai e te sila fiele o saonga le mūlo ai ngai whemala ngai o no le tau whai se malo longa toi whai le spelenki. Mo lisi vai aso po lisi aso.
siaki e tātou tāwale wha mautino le lei ato tō tonga le tāwale tāwhia pa o salukimu o āwaenga o le tāwale mōrasonga le mō ai le tā pena e whai malanga ese lua a whai ki sila fiolo o whaasā o ina e whai lua i lunga le tātou a wala ia i le te tauna e whai ki o mai malu koso o le kako ka wale o na sā valilo le ainga mai o e lea e ave tāwale wha mone mole wha mautino le lei lava lau malo longa au e te tango fia e whala o whaasā ina mara le ava malos ma whaifu sipa o le pasese e maise oi ia walwhainga malanga whamania le tua i rifufuanga le tātou tunu une nei a fiafi wha pe fo i le weekend o lo manei whamania fo i le tua i lau fionga sa vea ma le ainga ia wha pe fo i tātou wale si whaasara lau mana tua tātou nu mera maasani o tas wala o le mtanga luenga le leo i se whaara lau wha fose i lo tupu le teimina nei o tasi o lima wala o le mtanga luenga le leo so lava se vaenga e le o se whaara lau wha fose ma le oro tasi o valu whaiva e mawele tō o ona whatau wa so lava se taimi i e tali o mana o ngai vaenga o le tūla whana e mai so lawa i ase tau wha mangalo la tali pa whai ui se vaenga o lau o nanga o le a wa ui lau sirisila sa momo lau whaafukanga tātou tue wheloa i le vai asa fōu i le lofo le tua manuia fōu ia whainga malolonga manuia sau ninga o la soa te ao sa pati la sa te awha pe fōu le sa pe foi lo fionga savia tātou tue whela i le lofo le tua so i fō me manuia so i fō ia manuia lo fionga manuia fō le sapati a tai au tiu te mawhai walo whilima o le vai a so fōu ai wha so i fō ia